Bibog yun sa Bisaya gyud. Bibog yun sa Bisaya gyud. Sa Bisaya gyud, BG Partilis 108. Ano yung atong BG bonggang giveaway winners atong gikan sa Pebrero 7 atong 11 tuwing 2022. Niya na atong mananaw atong 20 kabuok winners sa Android tablet gikan sa BG Partilis 108. Congratulations kang General Liabore, San Vicente Butuan, Elsa Rogas, taga Romblon, Chris Cantina, taga San Fernando, Cebu, Aileen Tilacas, taga Santa Cruz Camian, Cagayan de Oro, Lizelle Iltagon, taga Cagayan de Oro, Annabel Surmalinog, taga Placer, Surigao del Norte, si Mary Jane Butlik, taga Balamban, Cebu, Remedios Jacobe, taga Maasin City, Southern Leyte, Jonalisa Kaligi, taga Medina, Misamis Oriental, Maxwell Bahalayon, taga Cebu City, si Arsene Bonane, taga Hitago, Misamis Oriental, si Connie Cariaga, taga Del Carmen, Siargao Island, Mark Luis Emilion, taga San Francisco, Surigao del Norte, Michael Daog Larina Sikihor, si Christopher Gamale, taga Medina, Misamis Oriental, James Emerson Moreno, taga San Isidro Tubod, Surigao del Norte, Paul Marte, taga Medina, Giapon, Misamis Oriental, Edwina Kacanog, taga Surigao City, Jumel Priya, San Salvador, Matalog, and atong last but not the least, si Desi Lay Makabagyaw, taga San Vicente, Butuan City. Congratulations! Gikan sa Bisaya Gyud sa, of course, BG Partilis 108 nilang sa BG bonggang giveaway winners nato sa BG Bibog Gyud, sa BG Bisaya Gyud, BG Partilis 108. Bibog yun sa Bisaya gyud. Bibog yun sa Bisaya gyud.